Siemaneczko ludzie, witam nowego wideo, tentokrát to będzie z Robloxu, a to będziemy grać Breaking In. Także ja już nie będziemy zdrżawać, jedziemy na to. Oh, easy. Bag of chip. Ja! To jak ja wyzeram? Ja mam jakie wielką głowę? Close. Wow, mamy tu typko wielkich. One mi odeszli. Dobra, tu siedzimy. Mamy tu więcej. Ja libuję. Hop. Napapam się. Papaj. Jedz. Scared. Joj, Boże, jak wyzeram. Jackpocie. Tam jest więcej ludzi, tak. Już pocie. Moving truck. Yeah, we are going on field trip. What? Jak w Rainbow Friends czasem z tą otoczył wideo, nie wiem, Waiting for player to load. Joj, to są ja, tam są ja! Chodź. Papaj. Ruszym scared mode. Nie papam. Co to jest? Swat! Kamo, jak długo jeszcze? Ja tu nigdy nie graję. Ham. Oj, Boże, stop. Stop it, ja z nim. Stop it. Boom. Zamknij te drzwi. Boom, mam to. Przestań tu jazdzić, ja to zruszę to. Dość. Prosim, dość. Se musím respawnować. Piu. Ja nie chcę jeść. Piu. Ja budem hrać za to. Však. Ale joj, to čo je? Ja nie chcę hrać tak to. Hop. Dobra, nic. Stoliczka. Chodź. The pink room. O, zachód. Sedź. Spłachnij się. Ja się boję. O, zachodowi toaleciak. Moje. Odchodzę z tego. O, Wania. Horąco. O. Jak mam dziecko, co było? No szufliczki. Kuki. Teraz supnicz. Dobre. Dojku. Jeszcze gdzie rok? Przestań. Prosím, resetuj mi to. Nie, ja już nie chcę tak to. Proszę, najdu. Przestań, to jest. Jsme zavřeli to náhodou.
O, pes! Pizza guy! Pizza time! Miałem sam najeść. Gdzie macie tu pizzę? Hop! Ja mam pizzę, tej pizzy! Haha! Panie Boże, jak to ja widzę, nam však presne robię ten inny blbý. Prosím, dosť. Už mám 40 sekúnd do fraze. Prestaň to jesť. Zase idem. Funguj! Už chcem telku. Poď. To funguj. Zapni sa. Nebudem to chcieť. Amo! Skipujem ten nuda. Hehe. Skipli sme to, kašľať na to. Ideme spinkať. Počkať. Žer. Zjedol som to. Kamo, to hrozný zvuk. Tá búrka ale robí hrozné zvuky. Budem robiť ducha. Však už nechcem... konečne. Prosím, resetuj mi postavu. Something is wrong. Zostałem tu. U nás ona nám ho sem naláka. A čo bolo? Čo to bolo? Otvor tie dvere. The green room was attacked this midnight and one survived. Čo to je? Bum, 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 berte dreva. Blokujte. Oni nám to tu rozbili, blbí. Blokujte tie dvere. Tu je to zjevne už dosť zablokované. Ale není to... Tu vôbec. Tu na to není. Quickly, kamo. Však nás dobijú a všetkých zabijú. No ja sa schovám a prežijem. Všetky... Kamo, a tuto čo? Nikto nezablokováva? No, dobre, nič tak. Dobre, došlo mi drevo.
tu jak to jest zablokowane szybko? Dobre, to je to, že jeszcze z 10. Hop, hop, hop. Okej. Ja mam jest strasznie komickie, jak tu jazdim na zadku. Ty to już jakoś urobione? A, no dobrze. Nie, jeszcze tutaj непорядне виб. Ty tu mam jaj rozbity. No, resetujcie mi, proszę, postawu. Prečo tu piszesz po ruski? Wow. First. Pizza, ham. Daj pizzę. Ja chcę pizzę. Mam tyle pizzy. O! Niečo sa deje. Rán. To sú tí typci, dobre, čakám. Čoko. Počkaj, čo je toto? Myš. Yes. Prosím, nenapadnete na môj divokú. Ja nemám nič. Tu mám pizzu. Budem ich mácať z pizzu. No. Čo je vo? Čo je vo? Dobre, spinkam. Prosím, ne na nás. On zabije mňa! Au! Oni už sa tých zabili! Ja tu plázím sa, som sker. Ja žijem! Ja som prežil! My sme dva prežili, oni nám rozbili tu okno. Nie. Nechcem byť otrávený. Tak. Každopádne, toto bude z tohto videa. Všetko máte sa krásne. Čauko.